Hingga web song rok puilani first round nugui na mankna obo wngkha government job haya ke ba sakri khaini rokni list ongkhomani norok hamgira nugui na mankna first round ni BJP ni wngkha 3408 tai tipramo thani wngkha 3524 tai CPIM ni wngkha 2124 obo wngkha first round je sakri khai tongnai eba khe je government job khai tongnai rokni list obo wngkha 43 korbukni tabuk sak jartui tipramo thana kuplai 43 korbugo tabuk sak jartui tipramo thana kuplai hinui mano tamni ke binino buini slai pano kubangko hinge web song channel o katal phai tonga ke subscribe khaidi tei gana ni bell icon no click khai all press kinari tamni hinke second round tai update kon rona ang tini riwai tongano।